Thixo ongamandla onke oxolela bonke abaguqukayo ngenyaniso makabe nenceba kuni anixolele izono zenu anikhulule kuzo aniqinise anomeleze kuko konke okulungileyo anigcine ebomini obungunaphakade ngoYesu Kristu inkosi yethu. Mthandazo sawuqala pha kuba namhlanje i-Ember Day page 294 sibuyele kumthandazo owesibili icawe yokuqala yonyaka sivale ngalamthandazo wenkonzo yothuthu. Masithandaze abahambisi ilizwi nabafeli base-Afrika Nkosi Thixo ngobungqina obunyanisekileyo babahambisi ilizwi nabafeli be-Afrika wayiseka ikerike yakho kweli lizwe yenza ukuba ngenkonzo nangedili sibe nokubonakalisa ukufanana kwethu ukuba zindlamafa ngoYesu Kristu inkosi yethu. Masithandaze bawo onenceba unyana wakho wahendwa njengathi nangona engenasono yiba nathi kubuthakathaka bethu ukuba siwazi amandla akho okusindisa ngoYesu Kristu inkosi yethu. Masithandaze Thixo ngamandla onke ongcwele unyana wakho ngentobeko kumoya oyingcwele wazila iintsuku ezi-40 entlango siphe ubabalo lokuziqeqesha ukuze sibe nokufikelela epasikeni ngomnqweno wokholo nothando ngoYesu Kristu inkosi yethu. Incwadana yesibini kampostile uPawulosi kwabaseKorinte isahluko sesihlanu ukuqalela kumashumi amabini. Sizizigidimi ke ngoko ngenxa kaKristu ngokungathi uThixo uniyala angathi siyanekhunga ngenxa kaKristu maniqolelaniswe naye uThixo kuba lo ungazali nasono wamenza isono ukuze thina sibe bubulungisa bukaThixo sisebenzisana naye nkenzeke siyaneyala ukuba babalo lukaThixo ningafumane nilwamkele kuba uthi ndakuva ngexesha elamkelekileyo ndakuzisa ngomhla wosindiso yabonani lingoku ixesha elamkeleke kakuhle yabonani ungoku umhla wosindiso kungabikho namnye esimisela isiqhubekiso nokuba kukuphi na umcimbi ukuze ulungiselelo lwethu lungabi nakubekwa bala
sisuka sithi emicimbini yonke siziqondakalise ngokwabalungiseleli bakaThixo nangokunyamezela okukhulu sisezimbandezelweni sizezingxakekweni sizezingxinanweni sinemivumbo sisezintolongweni siseziphithipithini sibulaleka singalali sizila ukudla sinobunyulu sinokwazi sinokuzeka kade umsindo sinobubele sinomoya oyingcwele sinothando olungahanahanisiyo sinelizwi lenyaniso sinamandla kaThixo sinentonga zobulungisa zasekunene nezasekhohlo sikuzuko nakwinselombeko sikudumo olubi nakudumo oluhle ngokungathi singabalahlekisi ukanti singabenyaniso ngathi singabangaziwayo ukanti singabaziwayo ngathi singabafileyo nakusisidla ubomi ngathi singababethwayo singababulawa noko ngathi sibuhlungu ukanti singabalahla bevuya ngathi singamahlwempu ukanti singabatyebisa abaninzi ngathi singabangenanto ukanti singabalahla banezinto zonke liveni ilizwi lenkosi. Abathetheli bandisukela ngelizwi, kodwa inhliziyo yami iyakwanjiswa ilizwi lakho. Nginemihlaba ilizwi lakho, njengofumene iqoba elininzi. Ndikuthile uxoki, ndikucekisa, kodwa ndiyakuthanda umyalelo wakho. Ndikubonga kasixhenxe ngemini, ngenxa yezinto zakho ezilungisa. Banoxolo olukhulu abawuthandayo umyalelo wakho, abakubeki kuwo. Bendikhangela kuwe uNkosi, nosindiso impilo, ndaza ndenza kwimithetho yakho. Umphefumlo wam uzigcinile izithembiso zakho, sona uzithandile kunene. Ndiyigcinile imithetho yakho nezithembiso zakho, ngokuba zonke iindlela zam ziphambi kwakho. Phulaphulani iindaba ezilungileyo zibhaliwe kuYohane ongcwele isahluko se12 sesahlukwana isahluko se12 sesahlukwana se24. Inene ukuba ukhozo lwengqolowa aluthanga lufakwe emhlabeni lufe lohlala lunga
manje ngicabanga ukuthi ngito bekhona befundisi ngicela ukuthi uncedise ndiyazi bakusasa ibinkonzo yakhe nangoku ngicela noma kasincede asiphathele yona fundisi uvele all the minister abakhona siqala ngo-chief lay minister no-lay minister abakhoyo ikwayari yo awusami mfundisi amabandla ya ndihlele konini uyayithola kanjani fundisi mabandla ndibulise omama abakhoyo mamosizane abarepresentile nge-uniform ndibulise i-ofisi yomama ndiyibona ikhona ndikhe ndavakathi khona abantu abanyuliweyo ndithi ke mandibabulise ndibulise amagosa abangasemva ndibulise ibandla lonke likaKristu ngelizwi ligama lenkosi yethu Yesu Kristu amen. And abantu bafika bamele leso sizwe umuntu asuka kuso asimele kwelo lizwe. Ndacinga ndathi makhe ndichaze ambasada kuba umsebenzi weambasada kukwenza ntoni na kuba nathi kuthiwa sizi-ambassadors ngenxa kabani kaKristu. So which means thina sizi-ambassadors zikabani zikaKristu into esimingayo. Ndithi ke iambasada ummeli osesikweni omele esinye isizwe kwesinye isizwe sasiba ngoku ngeambasada general ke ngoku. Now njengamaKristu nathi ke sikwangabo ubameli bakaKristu kubantu abangekho maKristu, kubantu abangakholwayo, kubantu ekufuneka sibazise uKristu. Ndathi iambasada njengommeli nje zintoni izinto asijongileyo. Uambasada akufuneki asihlazise isizwe asimeleyo. I think that is very, very important. Akufuneki isizwe asimeleyo asihlazise senze izinto ezizawuthi xa zijongwa ngabantu kufunyaniswe uba hayi isizwe asikwazi uba singaze senze relations naso because lo muntu unje. Iambasada bambelela kwimithetho yesizwe sayo. Iambasada ibambelela kwimithetho yesizwe sayo. Hey, akathi umuntu xa efika afike atshintshe athathe imithetho yeso sizwe kodwa ubambelela kwimithetho yesizwe sakhe. Apha eSouth Africa just recently sisanda ugxotha iambasada yakwaSirayeli. La ambasada leya could have easily ithi yawe icathi uba izawugxothwa iqondo ayifuna ugxothwa itshintshe iadapte kwinto yaseSouth Africa kodwa ngenxa isazi uba imele isizwe sayo. Isizwe sayo xa isithi mayenze ngolu hlobo then yenza ngolo hlobo ayijiki yenze into. So wakugxothwa xa kuthiwa isizwe sakho sibulala abantu kweli lase-Middle East then kwanyanzeleke yahambe. Iambasada ayijiki kwizinto zesizwe sayo. Hey bazalwane, ndine-ambassadors ezintathu endizicingayo apha entloko njengoba xa ndayijiki. Ndicinga uShedraki, uMesheki, Abednego abazi-ambassadors zikaKristu ababonakala besiva into ebuhlungu
zikaKristu bahlala abajika. Kuthiwa bakho wathi omnye umntu eshumayela wathi kwakhe babaye babuzwa ke xa sewubaswa umlilo phaya wabuzwa uThixo uba ingaba ngubani na ozawuhamba awusindisela abantu bathathu, okanye wabuza kokuqala uyawuthatha imizuzu emingaphi uyokufika usindisela amadoda. Yaphendula enye kwingelo sasezulu yadawuthatha 20 minutes uyofika ukuze ndikwazi ukumsindisa abo bantu. Wathi uThixo ngaba late. Wathi omnye ndawuthatha 15 minutes. Wathi uThixo uyawuba late. Wathi omnye ndawuthatha 5 minutes. Wathi uThixo uyawuba late. Wathi uYesu yekani ndiyahamba mna ngoku, I'll be there. Lo mlilo ungekavuthi ndizawuba phaa. Ngenene nangenyaniso le ambasadi kuKristu, le ambasadi kuKristu yafika, wathi umlilo uvutha, wabe sekhona uYesu njengeambasada yasezulwini. Wathi ukumkani wathi bethathwa besisiwa wabuYesu sebekhona emlilweni as an ambassador Yesu. Wahlala uKristu emlilweni, bafakwe emlilweni, sele wathathile amandla omlilo uKristu ngelo xesha. Sele wathathile amandla omlilo wawabeka ecaleni, bangena bathi abantu abafaka basha, kodwa zange batshe abantu basinda ekutsheni. Isizathu uYesu wayesekhona emlilweni. Wathi ke njengeambasada uKristu, wathi ukumkani xa ejonga wathi besingafakanga amadoda abathathu emlilweni. Ngoku sendibona indoda yesine. Ukumkani akamazi uKristu, akamazi uThixo, kodwa uthi lesine ifana nonyana womntu, ifana nonyana womntu lesine. Tell me ambassador. Now ukumkani uthi ke xa esithi mabakhutshwe uthi kulungile ningabe niphinde kukhonzo uThixo kule ndawo, kungabe kuphinde ngenxa yantoni? Khange bajike endleleni basuke kuThixo abamthembileyo. Uthi ke ndithi apho kwakhona aba bantu funeka abe ligwiba lokhuselo labantu besizwe sabo. Iyabazana. Funeka abe ligwiba lokhuselo kubantu besizwe sabo. Ndiyathanda njengamntu ohlala yedwa apha endlini, ndiyathanda ukubukela ifilimu. Ndazi abanye abantu baxakekile ezindlini zabo, zinto abaxakeke zizo, abazibukeli ifilimu. Ndibone iambasada isebenza okanye i-embassy isebenza ngamanye amaxesha apho umntu awusukeleko esukelwa kwisizwe esingesiso sakhe ebehambele kweso sizwe for whatever reason ebengayo, ndibone baleke ungena phi e-embassy. Awengenile e-embassy lo mntu abantu abebesukela bayajika, bayajika abantu abetheni ebemsukela. Yintoni isizathu saloo nto bajika abantu abemsukela? It's because ufike kumhlaba akhuselekileyo kuwo. Though ilizwe ingelo lakhe, kodwa i-embassy umntu ukhuselekile kuyo. So ndithi uba ligwiba lokhuselo labantu besizwe sakhe umntu ongulento oyiambasada. Athengise imbono zesizwe sakhe, akazithengisi imbono zesizwe sakhe kubantu abangengabo ababesizwe, kuze abantu abo babe nomdla kweso sizwe sakhe. So akayosell out. Senza ugqiba kule ndawo abakhuthalele abameli bakhe. Isizwe licaciseleyo
uduzwe nemithetho yesizwe sakhe. Uyazingca, proud ngaloo nto leyo. Alungele ukusifela isizwe sakhe noba kwenzeka ntoni na. Sisathetha ke ngeambasada. Ngoku thina njenge-ambassadors zikaKrestu senza njani? Senza njani njenge-ambassador zikaKrestu? Kufuneka silandele le migomo sithethe ngayo ngasentla yobumeli. Kufuneka silandele le migomo. Kufuneka sishumayele ubuKrestu noba kwenzekani na. Esitsho uPawulos uthi kufuneka simele uKrestu. Kwesisifundo usibonisa uba kufuneka amele uKrestu. UnoZulu uthe xa efunda phaya ndaqonda uba uyixolile le nto mhlawumbi singayiva kakuhle. Ndizivile minister athi kufuneka simele isizwe sikaKrestu kuzo. Uzichazile phaya uPawulos. Sisuka sisemicimbini yonke siziqondakalise ngokwabalungiseleli bakaKrestu bakaThixo, ngokunyamezela okukhulu sisezimbandezelweni. Into ethetha ukuthi njengomKrestu awuzuva ungene kuKrestu yini ufike kube mnandi. Zabakhona imbandezelo, zabakhona intshutshiso. Uthi sibulaleka, singalali, sizile ukudla, silokunyuka. Andizuzibiza zonke xesha lisondifumene. Kodwa eyona nto ndiyibonayo ukuba funeka ngokusazi ukuthi siza kuhlangana nenobomi obunjani phambi koKrestu. Xa sibambelele kuye sihambe simthengise uKrestu, sizawuhlangana nantoni? Uthi uzawuhlangana nento ezinjani? Singamkhanyeli uKrestu. Singamkhanyeli uKrestu. Singathi njengoba sisithi nje sithengisa noKrestu ezizweni. Sihambe sithi sawuhlangana nezameko bezithetha ngazo. Sithi hayi asiyo le nto. Masihlale njengaba i-ambassadors kaKrestu sihleli kuye. Sibabonisa abantu uthando lukaYesu. Eyona nto phambili xa sibonisa uKrestu, ukuze uKrestu arhaleleke ebantwini, inye into ekufuneka siyijongile luthando lwakhe. Kuba kaloku uthetha uYohane chapter 3 verse 16 nje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi uthe wancama unyana wakhe okuphela kwamzeleyo ukuze bonke abakholwayo bangatshabalali. So basithi siyakholwa kuKrestu, asizukutshabalala noma kwenzeka ntoni. Noba nto besethitha ngazo uPawulos apha ziyenzeka, kodwa asizukutshabalala. Sawuhlala sibambelele kuKrestu asisindise kwezo zinto. uKrestu njengesizwe esijonge kuso uprepared ukuba atrade nathi. He trades with us because right from the beginning, the moment he left AmaZulu, uKrestu ukhe wayeyazi ngaphakathi uba uthule emhlabeni uzokwenza ntoni. Kufuneka esazi uba kufuneka unikeze ubomi bakhe ukuze thina sithini sinike ntoni izono zethu. There's a trade phaya. Samnikeza izono zethu thina ukuze sikwazi ukuthini, sikwazi ukusinda. Sikwazi ukusinda. Yena kodwa athini, athathe indawo yethu ibe nguye ofelo lethu ngenxa yezono ezibekwe phezu kwakhe. So sithetha ngoKrestu prepared to trade his own life for our own lives. Sithetha ngoYesu onjani. He traded his own life for thina.
Okay. As John chapter 1, verse 16. Verse 16. Wayenza ukufundisa apha ngemini lento. Make ndithi ukuyifunda qala pha ufunda nje 16. 1 Corinthians chapter 9 verse 16. Uthi kuba xa ndithi ndizishumayele indaba ezilungileyo andinaqhayiya. Yabo manje kule ndawo ndisithi ndiphethe olwam ulwazi ndinengqiniseko yoba mna ndikubani ndingumfundisi ubham ngoqinisekileyo. I'm not going to preach ilizwi labani likaThixo. Zawushumayela yamintu kwalapha kwesi sifundo ukhona indawo ethi masingashumayeli sijonge imali. Siyazi abantu bashiya inkonzo zabo baye kwezinye inkonzo kuba betsalwa ngabefundisi abanamayeza okubajika ingqondo bayishiye bamshiye uThixo balandele umfundisi. Sitho nje pha ekhaya ukhona umfana pha umnika nje ijini nothi le utywala obumhlophe umnike nje hey man uyachaza uyayithetha into wathi kunomsebenzi pha ekhaya ngenye indawo unika wathi awani bathi babonga wathi andithi umfundisi ndathi ke mna njengokuye wathi uyafuna phofu ukuba iSouth Africa yonke ilandele njengomfundisi. Ndathi ke mna ndiyafuna kodwa ndifuna ukuzakuthi wathi zapha ndizakuxelela uba yenza kanjani. Kodwa ndacaphe into yanye awayithethayo lo mfo kuba athi yazi WhatsApp batshana aba bangabefundisi baneenkonzo zabo wathi bezama kuyo. Ndathi mna uba ndiza kuwe ke ngoku uzawuhamba usithi oobham abaya bezapha kuwe ukuze bakwazi ukufumana le nto. Ndathi ndixexolo andizumsa kuwe bendingafuni inyani yona mna ndilandela uKristu andifuni abantu bazakulandela mna. Yayifana le nto kwabantu abasebenzisa amayeza to get abantu baphuma abantu apha enkonzweni etshetshi bawungena kwezinye inkonzo kanti babanjwa ngamayeza abanye abantu abazo-ambassadors abantu abakhangela iKristu. Abantu bakhangela umntu bakhangela abafundisi bafuna ipopularity bafuna into entle abazawudibana nayo. Uthathi ke xa ithetha apha Pawulos kule ndawo ethetha ngayo uthi xa ndihamba ndisiya phakathi kwabantu abatheni abangenanto ndifika phakathi kwabo nditshintshe ndifane nabo. Ndifika phakathi kwabo nditshintshe ndifane nabo ukuze ndithini ukuze ndizuzele uKristu. Esinambasadi funeka uzuzele bani uvuzuzele uKristu. Ndizuzele uKristu intoni? Ndizuzele uKristu abantu abaza kumlandela thina maKristu siyayenza loo nto. Are we the right ambassadors to do as are we the right ambassador? Okanye we appreciate ubonakala sinxibe izinto ezimhlophe siziqibile kule ndawo. Are we getting out there to reach for abantu? Uthi ke xa ndiphakathi kwamaJuda ndifana nomJuda. Xa ndiphakathi kwabanemali ndifana nabanemali. Kuba wherever I go I need to get abantu bese uKristu. Bendingekho apho kukhalo ndizama nje usapota le nto Pawulos ayithethayo. Xa ndijika ndisiya kuYohane. Hey, ivangeli kaYohane pha ifundwe sifuna ukhawuleza siya esigodlweni. uYohane
phakathi kwento ezenzayo ukuze abantu sikwazi babiza sibasise kuKristu. uYohane usinika izinto ezenziwa ngubani ezenziwa nguKristu. Zintoni izinto ezinokubangela abantu babe attracted to Christ? Zinto zikhona kule Bhayibhile yonke, kodwa uYohane uvela focus kuzo nje suka ukuze sikwazi sibe nomdla kuKristu. Masibone izinto azenzayo. Uthi okokuqala chapter 2 nje seqala into yakhe, ivangeli yakhe. Uthi uguqula amanzi abe yiwayini. Uthixo uYesu ubonile maye balawuza abantu emthathweni. Iphelile iwayini. Uthe inyuke lo nokuntwana manje eTV ine price enyuke ngayo ngathi ko 18 cents ngedonto. 18 rand. Yabo uthi ke awujonga lemeko abone Yohana uYesu abona abonabanga abantu. Bona uYesu noYohana ubona uYesu athathi ezilaws aqonda ba athawusa unina kuye athi mfowethu abonabanga abantu baphelele yiwayini. Uthale siqala imphoqo mamakhe kodwa aphinde ayenze into ayenzayo. Athi gcwalisana amaphumi ephanda ngamanzi ukuze kuzothini azo azajika asiva kuthiwa uke waphatha uYesu uthe gcwalisana awugqiba wathi yivani. Just imagine how powerful that is. Thina besawukhangela i-yeast nazo zonke into ezisetyenziswayo ugalela, kodwa uYesu because he is the creator. He is the creator. He's able to create anything. Kwaziba mawajika manzi abentoni abeyiwayini. uYesu uthakubona eligosa lakomkhulu likhathazekile lenzakele emphefumulweni. Ndizama ukuthi zindololo zithethe emntwini xa umxelela ngoYesu. Athawubona eligosa likhathazekile athakuba lithina angathi eligosa ngumroma, angathi ngumroma ngoba kaloku babephethwe ngamaroma ngelo xesha. Kodwa athawukhala lo mfo uYesu athini aye kuye athini amphilisa lo mfo aphile umuntu ephiliswa leligosa anguYesu. uYesu uphilisa ulwelwe eBethsaida. Uyophilisa ulwelwe eBethsaida. Ubuye eBhayibhelini sasibona into ezi. Chapter 2, chapter 4, chapter 6, chapter 10. So uyazijona into ezazibona. Now uphilisa uKristu abelethe umlwelwe eBethsaida. Uthi uYesu uvula amehlo imfama, umuntu wayeyimfama ubomi bakhe bonke. Sinabo abantu abanezingxaki bethu na. Abantu esibaziyo abanengxaki ezilodlongo bakhona abaninzi. Aba bantu kutheni le nto singenayo yakubo? Sibathi sithi ngegama likaKristu sondela kuKristu, sondela ucela amancedo kuKristu. uKristu uzawususa lemeko kuyo. Andisukuyi sichaza sonke ke kodwa uqhelile ude avuse umuntu ofileyo uYesu. Chapter 11 uyamvusa uLazaro efile emagcwaleni. Umuntu onjalo okwazi ukuvusa abantu befile, ovula amehlo emfama, yintoni enomnqandi uba mawungathethi ngaye ebantwini. Uyiambasada akaphelele apho ke. uJohane akamfihli uYesu, akamfihli uYesu, uyavela ngaye. Unento ezithi I am this, I am this, I am this. Ne? Uthi uJohane yimvana kaThixo.
Siyazi Old Testament bekuthathwa imvu xa uzawucela kushela isono sonke. Kuthathwa imvu ibulala isiwe kumfundisi ayibulala. Abe ibulala lo mvu ibekwe emlilweni ukuze ikwazi uba ibe nedini. Kodwa yayiyekwa loo nto yodini awuvele uKristu. Waba imvu yethu yokufeza isono sethu. Uthi nyana kaThixo uYesu. Uthi usisonka sobomi. Uthi ubomi ngokwakho Kristu. Singcweleza. Uthi uvuko uKristu. Uthi umdiliya wenyaniso nezinye izinto xa ithetha ngoYesu. Hey, yinto nabethu nana enosenza singakwazi ukumaketha lo muntu njenge-ambassadors zakhe. Yinto enosenza singakwazi ukumaketha because he's everything that we need. Uyinto yonke uKristu. So njengabameli bakhe, njengoba sitsho naMkristu nabameli, njengabameli bakhe, njenge-ambassadors kaKristu, then yintoni esiqandayo? Sikwexesha ke ngoku leLent. Sikwexesha leLent. Ekufuneka kwathina sibe ngabantu bokuqala ukubonakala ukuba singamaKristu. Xa kusithiwa period yeLent, siqale thina ukuzila izinto ezingafanelekanga zenziwe. Ukuhlala sibambelele kwizinto uKristu azifunayo, singajiki naphantsi kwale meko. Sihlale sisibophelele kuKristu. For instance, levangeli ifuna ngotata. Isihloko salavangeli isi amaGrike afuna ubona abantu uYesu. So which means abantu are interested ekuthini ekumboneni uKristu. Banomdla wokumbona, but akukho bantu bokubabonisa uKristu. Sikhona sizibizwa singamaKristu, kodwa asibabonisa abantu uKristu. Senza izinto ezi-against ilizwe lethu elikuKristu. Siphikisana nezinto ezifuna ngoKristu. Ngexesha leLent funeka sizikhangele, sizibuke, sizijonge, sithi uKristu uphila kanye ebomini bethu ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Xa sizakumana imithandazo, masiyibulele inceko kaThixo ukuba ithi yasifundisa, yasibonakalisa ukuba thina sizigidimi zikaKristu. Imithandazo page 164. Imithandazo page 164. Thixo Baba wethu, siyakubonga ukusoloko ulungele ukuxolela abaguqukayo. Sisondeze ngomoya wakho kwinguquko yenene nakuvuyo lokwazi uxolelo lwakho. Yamkela izenzo zethu zenzila ngothando nokuzinikela ngoYesu Kristu. Silungiselele ukwenza inkonzo yepasika yakhe nokuba sidlelane ngobomi bovuko lwakhe. Nkosi ngenceba yakho. Bawo, sithandazela ikereke yakho ekulo lonke ihlabathi. Nothabo Archbishop wethu nakule dayosisi, ububele uVicar General wethu, abefundisi nabantu. Sikhwebule uxhomekekeni kwizinto zokondla inyama kuphela, nasekukhonzeni amawonga, nako konke okusahlukanisa nomanyano lwethu nawe. Nkosi ngenceba yakho. Bawo, sithandazela ilizwe lethu nabo bonke abasemagunyeni. Hlambulula ilizwe lethu kuko konke okuchasene nentando yakho.
Sizise sonke ekumazini uKristu njengendlela, inyaniso nobumi. Size sihlale ngoxolo omnye nomnye. Nkosi ngenxeba yakho. Bawo sithandazela bonke abasezimbandezelweni. Okukodwa amaxhoba okunyoluka nesiphithiphithi. Yenza uthando lwakho lwazeke kubo nakwabo babangela imbandezelo. Nkosi ngenxeba yakho. Bawo sezulwini siyaleza kuwe abo babezele elophulweni lwakho kulelente. Basondeze kunye nabo bonke abangasekhoyo ngembandezelo nakukufa konyana wakho ukuze sabelane kuzuko lovuko lwakhe. Sithoni sonke sithi sinikela lemithandazo egameni lenkosi yethu uYesu Kristu. Amen. kaThixo olugqitha konke ukukholwa, malugcine inhliziyo nengqondo zenu, nimazi nimthande uThixo, unyana wakhe uYesu Kristu. Inkosi yethu ithi intsikelelo kaThixo ongamandla onke, uYise, uNyana noMoya Oyingcwele, ibe phakathi kwenu, ihlale nani Tulo lo puma nai. Yo me soy